Темӕ та уӕ изӕр хорз ӕмӕ ныл ӕнувыд чи у, уыдон хӕстӕгдӕр ӕрбабадӕнт. Ногӕй та эфиры дыууӕ къуырийы кӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстут, уыцы программӕ «Зӕгъ ӕй». Ӕргомӕй йыл сӕттӕм, мах дӕр тынг бӕллыдыстӕм нӕ фембӕлдмӕ. Раст мӕнӕ нӕ абоны уазджытӕм куыд ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, афтӕ. Уыдон дӕр нӕм хуымӕтӕджы нӕ фӕзындысты. Мадӕлон ӕвзагыл иузӕрдион чи у, ахӕм адӕм сты. Фӕлӕ диссаг, иу дӕр сӕ ирон мыггаг нӕ хӕссы афтӕмӕй. Ӕртӕккӕ сӕ размӕ ауайдзынӕн, фӕлӕ уал уын нӕ телефоны номыр дӕр уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын. Мӕнӕ ныртӕккӕ уынут уӕ экрантыл ӕмӕ уын дыккаг хатт дзурын ма бахъӕуӕд, цӕмӕй йӕ уӕхимӕ фӕнысан кӕнат. Равдисдзыстӕм ма йӕ цалдӕр хатты нӕ программӕйы дӕргъы. Цӕй, ныхӕстыл ныддардтон, акӕсӕм нӕ уазджытӕм, цалынмӕ хъынцъым кӕнын нӕ райдыдтой, уӕдмӕ. Нӕ хӕслӕвӕрдтӕ цӕттӕ, нӕхӕдӕг дӕр уӕд афтӕ, нӕ фӕстиаты сӕр ницуал у, ӕмӕ азгъордтон. Куыд загътон, афтӕмӕй абон нӕ уазджытӕ тынг диссаджы адӕм сты, цӕмӕй уый та сын сӕхицӕй базондзыстӕм. Чи сты, уый уын зӕгъдзынӕн. Нӕ фыццаг уазӕг Залина Шамхалова. Раст дӕн, Залина? Иттӕг раст. Дӕ изӕр хорз, Залина. Изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕ абӕрӕг кодтай, уый тыххӕй. Нӕ дыккаг уазӕг Руслан Якубов. Ӕгас нӕм цы Руслан ды дӕр. Дзӕбӕхтӕн куайк. Бузныг. Тӕрхон ын чи кӕндзӕн, уый уын бацамонон. Абон уыцы бартӕ бакодтам Куыдзойты Анжелӕйы вджидысты. У филологон наукӕты кандидат. Уӕртӕ цур цы гӕххӕттытӕ йом ӕвӕрдзӕни бӕрӕггӕнӕнтӕ. Нӕ абоны стырдӕр бӕрӕггӕнӕн уыдзӕни дыууӕ баллы. Ӕмӕ йӕхимӕ цы фӕнысан кӕна, йомӕ гӕсгӕ ахицӕн уыдзӕнис абон нӕ хъазты кӕрон дӕр. Анжела, дӕ изӕр хорз. Хорз изӕр дӕуыл кӕны. Бузныг. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ сын сӕ мыггӕгтӕ куы загътон, уӕд дӕ дисы ницы бафтыдта? Ницы мӕ бафтыдта, уымӕн ӕмӕ ирыстойнаг адӕм сты ӕмӕ ирыстойнӕгтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕт дӕр кӕрӕдзи бирӕ уарзынц ӕмӕ кӕрӕдзи хорз ӕмбарынц. Мӕ иронау кӕй дзурынц, уым дӕр диссаг ӕвӕццӕгӕн ницы ис, нӕ? Уӕдӕ, мӕнмӕ диссаг цы фӕкасти, мӕнӕ ацы хъазтмӕ, ирон ӕвзагыл чи цӕуы, уыцы хъазтмӕ сӕ ныфс кӕй ӕрбахастой, уый мӕм диссаг фӕкасти. цӕрӕнбон бирӕ уӕлахиз Ӕгайтдӕр ма, ӕмӕ цӕгӕйдӕр уӕлахиз уӕнт. Бузныг уын. Фӕлӕ нӕ фыццаг хӕслӕвӕрд цы уыдзӕн, уый уын зӕгъон. Ныртӕккӕ уӕ хъӕудзӕни уӕхи тыххӕй радзурын иу цалдӕр ныхасы, иу дыууӕ-ӕртӕ минутмӕ уӕхи тыххӕй хъуамӕ зӕгъат, адӕмы уӕхи базонын кӕнат ӕмӕ уӕ цы бакӕнын хъӕуы. Кӕм райгуырдыстут, кӕм ахуыр кодтат, чи сты уӕ ныййарджытӕ, куыд хъомыл кодтат. Уӕ дӕсныйад цы у, уыдӕтты тыххӕй хъуамӕ радзурат. Кӕмӕй райдайдзыстӕм, кӕмӕй? Нӕлгоймагӕй. Нӕлгоймагӕй. Емӕ хорз, Руслан, хъусӕм дӕм. Бахуд Руслан мӕныл, Якубтӕй мӕ мыггаг. Якубтӕй. Райгуырдтӕн Душанбейы. Гыццыл куыдтӕн иуӕндӕс азы мыл куы цыди, уӕд ардӕм ралыгъдыстӕм, хӕст райдыдта Душанбейы, мӕ ардӕм ралыгъдыстӕм. Бацардтӕн Санибайы, ӕрдӕр Санибайы. Сыгъдӕг хъӕуккаг лӕппу. О, депутатты хистӕр дӕн Санибайы. Нӕ та кусын дохтырӕй, дӕндӕгты дохтырӕн. Медицинон кандидат наук дӕн. Медакадемийы поликлиникӕйы сӕйраг дохтыр дӕн. Кусын дохтырӕй. Такой куыстам. Скъола каст кӕм фӕдӕ? Скъола каст фӕдӕн ам, Ирыстоны, 16 гимназийы. Амӕй фӕдӕн. Кӕсун Санибайы дӕр фӕахуыр кодтон. Дзырдтон ӕй, уымӕй размӕ мӕм кӕддӕр директор загъта, хъӕуы скъолайы дӕ бынат нӕ, дӕ бынат нӕу, ма ацу мӕ горӕты сахуыр кӕн. Ма афтӕмӕй 16 гимнази каст фӕдӕн. Куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, четыре дӕр мын дзы нӕ уыди, ӕрмӕстдӕр пять. Фӕлӕ уӕлдӕр ахуырад та кӕм? Уӕлдӕр ахуырад та фыццаг райдыдтон медучилище, нӕхи медучилище, уый дӕр дипломимӕ фӕдӕн каст, уырдыгӕй та ацыдтӕн медицинский университетмӕ Воронежмӕ, Бурденкойы университетмӕ уый фӕдӕн каст, аспирантурӕ дӕр уым фӕдӕн каст, кандидатский куы фыстон, уӕд. Ныр та ӕвӕццӕгӕн райдайдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ мӕнӕ сентябры бацӕудзыстӕм докторантурӕмӕ. Обязательно мӕ Ӕппындӕр ӕй бауромын нӕ фӕнды. Руслан, зӕгъ-ма, ӕз уӕ бинонты тыххӕй иу сусӕгдзинад зонын, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ дзуапп дӕр дын базондзынӕн рагацау, фӕлӕ уӕддӕр дӕ дӕсныйад цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстай? Мӕ мадмӕ гӕсгӕ. Мӕ мадмӕ гӕсгӕ гыццыл Душанбе стыр горӕт уыди, миллионник город. Мӕ дзы стыр стоматологитӕ уыди цалдӕр. Мӕ мад куыста зубной техникӕй, мӕ йӕм гыццылӕй цыдтӕн постоянно уырдӕм. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уыцы куыст. Гыццылӕй зыдтон дохтыр уыдзынӕн. Уарзын уыцы куыст. Ӕмӕ ӕппындӕр дӕ зӕрдӕ ницӕмӕуал ӕхсайдта, Руслан? Ӕппындӕр? Ӕрмӕстдӕр уыцы куыст зыдтон ӕй, кусдзынӕн ӕмӕ нӕ дохтырӕй стоматологӕй. Мӕ афтӕмӕй нӕхъӕн бинонтӕй дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ дохтыртӕ стут. О, мӕ куыдӕй зӕгъон, мӕ хицауӕй дӕр кусын, главврачӕй, сӕйраг дохтырӕй дӕр кусын, уӕддӕр. Адӕймагимӕ кусын мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы. Фӕлӕуу, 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 фӕлӕуу. Къуыри цалдӕр операци куы нӕ скӕнон, уӕд мӕн ӕвӕццӕгӕн наркоманӕн куыд вӕййы ӕвзӕр, уӕд мӕнӕн дӕр афтӕ. Йӕ цы ран ма фӕрсын фӕнды, Руслан. Дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ адӕймагимӕ кусын цӕуы, фӕлӕ адӕмӕн дӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы дӕумӕ гӕсгӕ, цӕмӕй дӕумӕ ӕрбахизой. Мӕ цы сӕ бон у? Гӕнӕн сын нӕй. Гӕнӕн сын нӕй. Уӕд куы срисса, адӕймагӕй исты куы рисса, уӕд ӕрбацӕудзӕн, фӕнды йӕ нӕ фӕнды, конечно, тӕрсгӕ кӕнынц, мӕхӕдӕг дӕр фӕтӕрсын куы рбадын, нӕ уымӕй гӕнӕн нӕй, фӕлӕ адӕймагӕй исты куы рисса, уӕд ма цы бакӕндзӕн? Бузныг. Бузныг, Руслан. Ныр та мын абон дӕ ныхмӕ чи лӕууы, уымӕ байхъусӕм. Зӕлинӕ, дӕ хорзӕхӕй хъусӕм дӕм. Мӕ мыггаг у Самхалты Зӕлинӕ, Ахметы чызг дӕн. Райгуырдтӕн Ирыстоны, ам фӕцардтӕн. Фӕахуыр кодтон скъолайы 33 ӕртыккӕгӕм скъолайы. Уый фӕдӕн. Мӕ бацыдтӕн торговый училищемӕ. Уым фӕахуыр кодтон, сдӕн дуканигӕс. Дукани бирӕ фӕкуыстон. Уый фӕстӕ раивтон мӕ куыст повары куыстыл. Ага, цӕхгӕр. Цӕхгӕр у. Мӕнӕ советский власть куы фӕци, уӕд дуканитӕ дӕр райдтой уӕй кӕнын. Мӕ цард-цӕрӕнбонты фӕкуыстон проспекты, колхозон дукани. Диссаджы дукани. Ӕмӕ Уый уӕйгонд ӕрцыди. Мӕнӕ куыстӕй баззадтӕн. Ӕмӕ мӕм уӕд фӕдзырдтой ортӕ Маркусӕй уынджы Золотой Рог уыди кафе. Мӕ мӕм уырдӕм мӕсхагом куыста ӕмӕ, дам, нӕ кусӕг хъӕуы. Ӕмӕ, зӕгъын, гӕххӕтт мӕм нӕй пъовыры гӕххӕтт. Ӕмӕ, дам, дзы цы гӕнзыдӕн, дӕуӕй афтӕ, дам, чи кусы пъовырӕй, уыдонмӕ, дам, иуылдӕр гӕххӕттӕ ис. Ӕмӕ, зӕгъын, мӕ кӕд уӕ хицау райса ӕмӕ уал бацыдтӕн тӕбӕгътӕхсӕгӕй. Ӕмӕ дзы иу гыццыл акуыстон, ӕмӕ мӕм хицау куы ркасти, уӕд... Уӕд дӕ тӕбӕгътӕ чъизигӕнӕгӕй сӕвӕрдта, Уӕд раивта ӕмӕ рацыд ӕмӕ, дам, мӕ зӕгъын, уӕ хӕдзар, дам, куыд фӕкӕныс хӕринаг, афтӕ кӕн. Ӕмӕ зӕгъын, хорз. Мӕ бацыдтӕн, афтӕ райдтон поварӕй кусын, ӕмӕ ресторанты дӕр бирӕ фӕкуыстон. Ныр та раивтон мӕ бынат, хъӕумӕ алыгъдтӕн цӕрынмӕ. Фарны хъӕумӕ. Ер уым цӕрын мӕ цӕхӕрадон куыст кӕнын. Дӕр. Уый дӕр хорз у. Зӕгъ-ма, Зӕлинӕ, иугӕр базарадон ахуырад райстай, уый фӕстӕ поварӕй райдыдтай кусын хӕринаггӕнӕгӕй, уӕд ӕппындӕр сывӕллонӕй дӕ зӕрдӕмӕ ӕндӕр ницӕмӕуал ӕхсайдта? Ӕхсайдта. Цымӕ цы у? Дохтыры куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Фӕлӕ тугӕй-иу тӕрсгӕ кодтон, мӕ зӕгъын нӕ бафӕраздзынӕн. Мӕ нӕ ацыдтӕн. Дӕ ныфс нӕ бахастай? Мӕ ныфс нӕ бахастон. Ӕмӕ йыл тынг фӕсмон кӕнын. Федтай? Фӕсмон ыл кӕнын. Фӕсмон чи фӕкӕны, Зӕлинӕ, уыдонӕй диссаджы дӕсны специалисттӕ рауадаид. Мӕхӕдӕг мӕхицӕй афтӕ мӕнӕй хорз дохтыр рауадаид. Бузныг, Зӕлинӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ сымахӕн уӕ радзырдтӕн тӕрхон скӕндзӕни Куыдзойты Анжела. Иу рӕзт дын зӕгъын, ацы диссаджы архайджытӕн сӕ зӕрдӕхудты бацӕуын уый стыр тӕригъӕд уыдзӕнис. Дӕ дзурыс диссаджы пайдайаг куыст кӕнынц. Иу дзы адӕймагӕн йе нӕниздзинад хъахъхъӕны, иннӕ адӕймаджы ӕфсадгӕ кӕны. Ӕнӕгуырысхойӕ фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Федтат? Нырма уал дыууӕ баллы, нӕ иумӕйаг хыгъд дӕр кӕд иугӕр райдыдтам, уӕд дыууӕ дыууӕ. Хорз, Руслан, Зӕлинӕ, уыдон куыд фӕзынд дзӕбӕх ныхӕстӕн дӕр кӕрон ӕрцӕуы, фӕлӕ ныртӕккӕ мах бавналдзыстӕм ортӕны размӕ цӕхӕртӕ чи калы, Иосы фӕйнӕджы ххуысмӕ. Мосы бакӕнын хъӕудзӕн дыккаг хӕслӕвӕрды кой кӕнын. Иугӕр абон сымах Иосы фӕлварӕнмӕ уӕ ныфс бахастат ӕмӕ ирон ӕвзагӕй хъуамӕ стох кӕнат, зӕгъгӕ, уӕд уын бацӕттӕ кодтам ахӕм фӕлварӕн. Ӕртӕккӕ иугай мах ӕвдисдзыстӕм ӕмбисӕндтӕ. Йосы иугай ӕмбисӕндты мах фӕуагътам иугай дзырдтӕ, ӕмӕ сӕ Йосы дзырдтӕ сымах хъуамӕ базонат, цымӕ цавӕртӕ сты. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Ногӕй та Руслан. Хорз. Уӕдӕ, равдисут ма нын Русланы дӕнцӕг. Мӕнӕ кӕд рувастӕ, уӕд ӕз та О, уӕд ӕз та дам дӕ къӕдзил, зӕгъгӕ. Иннӕ дӕнцӕг, Зӕлинӕйы дӕнцӕг. Цы байтауай, уый? Скӕрддзынӕ. Ӕркӕрддзынӕ. О. Руслан, дӕ дӕнцӕг. Адӕмыл сӕ цӕст Ӕрывӕрдтой. О, о, ӕрывӕрдтой. Раст. Зӕлинӕйы дӕнцӕг. Ӕргом ныхасы. Къӕм нӕй. Къӕм нӕй. Кӕс-ма. Руслан, бӕлас куы акӕлы, уӕд цыдӕр-цыдӕр банцой кӕны. Иннӕ бӕлас. О, фӕлӕ уый цы хуыйны? Йӕ сыхагыл банцой кӕны. О, о, йӕ сыхаг. Йӕ сыхагыл. Зӕлинӕйы дӕнцӕг. Искӕй бӕхӕй хи цыдӕр Хӕрӕг. Хӕрӕг. Ой, иттӕг раст. Руслан, уый та дӕ дӕнцӕг. Зивӕггӕнӕджы гуыл. Иугӕр гуыл у, уӕд ӕй хъӕуы сфыцын. Фӕлӕ куыд у? Иу, иу, хомӕй баззад. Хомӕй, о, зивӕггӕнӕджы гуыл хомӕй баззад. Зӕлинӕйы дӕнцӕг. Даст мыст, дам, арыд гӕдыйыл худынӕй. Цы ми кодта? Йӕхӕдӕг худинаг уыди, нӕ, Зӕлинӕ, уыцы даст мыст. Афтӕмӕй арыд гӕды федта ӕмӕ, дам, ыл худӕгӕй Бакъӕцӕл. Бынтон куы бакъӕцӕл уӕд та. Амард. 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 Даст мыст, дам, арыд гӕдыйыл худынӕй амард. Ӕмӕ Русланы дӕнцӕг Голладжы къуымы. Абазитӕ. О, о, о. Фондз копеечки. Абази. Мӕн дӕ ныхмӕлӕууӕгтӕй базыдта Руслан. Цыдӕр сӕрӕн архайджытӕ нӕм и абон. Фӕлӕ мӕнӕ ацы ӕмбисонд арф философон хъуыдыйы раст зӕгъгӕ ӕмбисонд дӕр нӕ, фӕлӕ дзы куыддӕр зӕрдӕ дӕр ныккӕрзы, фӕлӕ уӕддӕр Зӕлинӕ, дӕ хорзӕхӕй. Фырт йӕ мады надта, ӕмӕ йын мад афтӕ зӕгъы, уӕртӕ лӕдзӕг райс ӕмӕ мӕ уымӕй цӕв, науӕд дӕ къух. Асад. Науӕд дӕ къух фӕрисдзӕн. Фӕрисдзӕн, о, иттӕг раст. Диссаджы ӕмбисонд у мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ын цӕрыны бар ис, куыд фӕзӕнц уырыссаг. Уӕддӕр тыхсы. О, уӕдӕ афтӕ, афтӕ, ӕнӕмӕнг. Анжела, цы зӕгъдзынӕ? Цы зӕгъдзынӕн, мӕнӕ цин кӕнын, фӕйнӕ фондз ӕмбисонды сӕм ӕрхаудис ӕмӕ се ппӕт дӕр базыдтой. Ӕрмӕст афтӕ уыдис хъуыддаг. Зӕлинӕйы ӕмбисонд иу Руслан дзуапп радта ӕмӕ йын феххуыс кодта. Иннӕ хатт та Русланӕн Зӕлинӕ феххуыс кодта. Ӕмӕ сӕ нӕ банымайгӕ нӕй. Афтӕмӕй та сӕ дыууӕйӕн дӕр фӕйнӕ дыууӕ баллы. Нырма уал афтӕ. Чи цӕуы дӕ ныхмӕ, Анжела? Чи уӕнды? Фӕйнӕ цыппар баллы уал сӕм. Аха, нӕ иумӕйаг хыгъд цыппар, цыппар. Дарддӕр фӕцӕуӕм. Ӕртыккаг хӕслӕвӕрдмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм, фӕхӕццӕ кӕнӕм та цы хонын. Бахӕццӕ стӕм. Ӕмӕ цы бакӕнын хъӕуы? Зӕгъут-ма, Руслан Зӕлинӕ, ирон зарджытимӕ куыд зонгӕ стут? Фӕхъусӕм Хъусӕм сӕм. Фӕхъусут. Аха. Уырыссӕгтӕм та? Уыдонмӕ дӕр. Уыдонмӕ дӕр. Емӕ бавдӕлдыстӕм мӕ цы бакодтам. Зӕгъӕм, Ӕртӕккӕ уын цалдӕр дӕнцӕджы равдисдзыстӕм. Сты зарӕджы ныхӕстӕ. Фӕлӕ фыццаг дыууӕ дӕнцӕджы, мӕхӕдӕг уын ӕй зӕгъын, ист сты уырыссаг зарджытӕй, уырыссаг ӕвзагыл фыст зарджытӕй. Мах ын йӕ ныхӕстӕ ӕмдзӕвгӕйы хуызӕн нӕ сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ратӕлмац кодтам ирон ӕвзагмӕ. Германӕй хъуамӕ сымах ӕртӕккӕ зӕгъат, уырыссагау цы зарджытӕ сты, гъе уый. Ӕмӕ райдайдзыстӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ, Иугӕр сылгоймаджы зарӕджы кой кӕнӕм, гыццыл дын ӕй фӕбӕрӕг кӕнон, фӕбӕлвырд кӕнон дӕ хӕс, цы дӕ бакӕнын хъӕуы Зӕлинӕ, уый. Райдайдзыстӕм Зӕлинӕ дӕуӕй. Равдисут ма нын Зӕлинӕйы дӕнцӕг. Ӕлхынцъ бабӕстӕ уыдзӕн, ӕлхынцъ райхӕлдзӕн, фӕлӕ уарзондзинад та уый у ӕрмӕст ӕмӕ цӕстытыл сауайы. Узелок развяжется, завяжется. Чи йӕ зары, уый ӕрхъуыды кӕндзынӕ? Зӕлинӕ. Мӕнӕ уӕ мыггӕгтӕ абон куыд сты, мохи куыд схуыдтат, схуыдтат, уымӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ Апынаты Аленӕ. Апынаты Аленӕ. Руслан, Зӕлинӕйы зарджытӕ хорз зарыс, фӕлӕ цымӕ дӕхи зарӕгӕн та цы бакӕндзынӕ, табуафси? Мӕнӕ, алчи нӕ тырны диссӕгты фӕдыл, фӕлӕ нӕй диссаг дӕр уымӕй, арвы бын цы зӕхх ис, дӕ хӕдзары сӕр кӕм ис, уый, дӕ хӕдзары сӕр кӕм ис, уый. Тынг зындгонд зарӕг. Тынг зындгонд зарӕг. Тынг, тынг, тынг. Руслан, ӕвӕццӕгӕн ыл азтӕ дӕр дӕуӕй фылдӕр цӕуы. Зӕгъӕм, мӕнӕ ӕрдӕбон кӕд иугӕр Зӕлинӕйы зарджытӕ Апынаты Аленӕ кодта, уӕд уыцы лӕг та у Антонатӕй. Юра. О. Юрий Антонов, да? О. Йӕ зарӕг та? Ну, зони зарджыты цы Полный евдодима на Под крышей дома Зони зарджыты, уыдон нӕ зонынц. Уӕд ын нӕ загътон, зӕгъын, уыцы зарӕг мӕнмӕ гӕсгӕ дӕуӕй хистӕр уыдзӕн. Зарджыты цы Ӕрбавнӕлдтам ирон зарджытӕм. Ацы ран цы бакодтам? Иугай рӕнхъытӕ дзы фӕуагътам, иу цавӕрдӕр скъуыддзӕгтӕй, ӕмӕ уыцы рӕнхъытӕ хъуамӕ сымах ныртӕккӕ зӕгъат. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ӕнцон зарджытӕ сты, фӕлӕ фендзыстӕм. Зӕлинӕйы дӕнцӕг ма нын равдисут. Ирон ӕгъдауӕй, дыгуры фарнӕй уӕларвмӕ тӕхгӕ къуыдары зардӕй. Зӕгъдзынӕн дын ӕй Тайсауты Олегӕй зары. Зонын ӕй Олегӕй зарой. Бирӕ нын. Бирӕ нын цӕрай. Нӕ Ирыстон. Нӕ Ирыстон. Иттӕг раст. Мӕнмӕ гӕсгӕ оператортӕ дӕр хорз дзурынц нӕ. Фӕлӕ та нӕхи ницы хъусӕг скодтам, цӕй афтӕ дӕр фӕуӕд. Дарддӕр Русланы дӕнц мӕнӕ риссы, риссы мӕ зӕрдӕ, ӕнцой нал зоны, ӕдзух кӕмӕдӕр. Зонын ацы зарӕг. Зоныс ӕй? Газайты Еленӕйы зарӕг. Риссы. Ӕдзух кӕмӕндӕр. Зӕгъын Дардмӕ. Фӕхъус. Фех. Фехс. Кӕмӕндӕр фехсайы. Фехсайы. О, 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 иттӕг раст. Ага. Залина, мӕнӕ амӕн та цы бакӕндзынӕ? Стъалытӕ бӕрзонд арвыл куы хъазой, цыдӕр фӕуагътам, дыууӕ уды кӕрӕдзийы куы уарзой, уӕд а зӕххыл ӕнцондӕр у цӕрын. Херӕй заргӕ куы фехъусиккат, уӕд ӕй уайтагъд базониккат. Фӕлӕ зарын куы зонин, уӕд ӕй заргӕ дӕр акӕнин. Стъалытӕ бӕрзонд арвыл хъазтон. Хадыхъаты Аллӕ зары. Хадыхъаты Аллӕ зары? О. Подруга. Бадзурӕм ӕм? Бадзурӕм. Цы зарыс, зӕгъгӕ, дыккаг ран хъуы ма зӕгъ, нӕ? Ерӕй не рхъуыды кӕндзынӕн. Уӕд, уӕд дард хъуысы. Ӕхсӕрдзӕнтӕ. Ӕхсӕрдзӕнты нӕрын. Нӕрын. О, иттӕг Дард раст. хъуысы ӕхсӕрдзӕнты нӕрын. О, ага. Мӕнӕ ацы зарӕг Руслан равдисут ма нын ӕй. Ой та кӕны Медойты Светланӕ. Дӕ зӕрд хӕдӕгай ныхӕстӕ дӕр йӕхӕдӕг ныффыста ацы зарӕгмӕ. Дӕ зӕрдӕ цӕмӕндӕр сивтай мӕныл. Ей, зарӕг у. Дарддӕр цыдӕр фӕуагътам. Дард мӕм кӕд вӕййыс, уӕддӕр дӕ мемӕ. Ей, мӕ цин, мӕ сагъӕс бӕттын дӕуимӕ. Ей. Не зонын ацы зарӕг. Не фехъуыстай? Зоныс ӕй. Заргӕ-иу куы фехъусыс, уӕд ӕй хъуыды кӕнис. Кӕд фаг Кӕд фаг нӕ кӕны? Цы уый ай? Кӕд фаг нӕ кодтон? Зарӕг нӕу? Зарӕг. Кӕд фаг нӕ кодтон? Зарджытӕ. Дӕуыл. Зарджытӕ дӕуыл. Нӕ зонас зарӕг. Нӕ зоныс? Ага. Ницы кӕны, ерӕй зондзынӕ, ерӕй бахъуыды кӕндзынӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Кӕд фаг нӕ кодтон зарджытӕ дӕуыл, зӕгъгӕ. А, Зӕлинӕ, мӕнӕ ма кӕс, цыдӕм ӕрхауди уымӕ. Хызы бынмӕ сылгоймӕгтӕ уӕд кӕмӕ кӕсдзысты, цыдӕр, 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 уӕд кӕмӕй зӕгъдзысты? Фыдуынд у. Куыд у рӕнхъ? Фӕлӕ базыдтай. Хызы бынмӕ сылгоймӕгтӕ. О, хызмӕ кӕрӕдзийы хӕстӕ та базон-базон кӕнынц. Фыдынд у. Чындзытӕ. Фыдынд у, зӕгъгӕ, уӕд кӕмӕй зӕгъдзысты. Уӕд кӕмӕй зӕгъдзысты, иттӕг раст. Ага. Иннӕ зарӕг мӕнӕ Русланмӕ чи рхауди, уый. Уый та зары Хъуысаты Эльвира. Ӕрцӕгъд-ма фӕндыр, ӕнкъард нӕ хъӕуы. Ей, иу рӕнхъ цы фӕуагътам, зӕрондӕй ногӕй мах зарӕм кафӕм. Ей, уӕлӕрвтӕм хъуысы нӕ цин нӕ арфӕ. Иу чысыл дын зӕгъдзынӕн ахӕм хъуыды. Дыккаг рӕнхъ рифмӕгонд у фыццагимӕ. Ага. Стӕй ма дын ноджыдӕр зӕгъдзынӕн, канд рифмӕ нӕ, фӕлӕ уӕртӕ фӕстаг дыууӕ дзырды, хей нӕ нымайӕм, фӕстаг дыууӕ дзырды сты ахӕмтӕ уым дӕр. Уӕдӕ? Ныр ма уымӕй дарддӕр цы бакӕнон? Ныр дын цы акӕнон, нӕ? О. Не гъдау, нӕ арфӕ. Ӕз дын зӕгъын, херӕй заргӕ куы фехъусиккой, уӕд ӕртӕккӕ уайтагъддӕр зӕгъиккой. Уӕдӕй зариккой. Уӕдӕй зариккой. Сӕттыс? Кӕс-ма. Райдыдтон нымайын иу. Къухтӕ сдардта. Уыцы рӕнхъ та у нӕртон бӕрӕгбон ныззылд нӕ хъӕуы. Ныззылд нӕ хъӕуы. Федтай, Сани ӕвӕццӕгӕн. Хорз. Ӕрхӕццӕ стӕм ӕртыккаг хӕслӕвӕрды кӕронмӕ ӕмӕ ӕрцыдис Куыдзойты Анжелмӕ байхъусыны афон дӕр. Дӕ хорзӕхӕй цы уыдзӕн дӕ тӕрхон? Ӕдыппӕтӕй уыдысты азчарӕджы фӕйнӕ цыппарӕны архайджытӕн. Иу рӕстӕг хӕринаг кӕнгӕйӕ, стӕй цӕхӕрадоны кусгӕйӕ адӕймаг заргӕ куы кӕна, уӕд йӕ куыст хуыздӕр цӕудзӕнис, нӕ? Фӕлӕ адӕймагӕн йӕ дӕндӕгтӕ дзӕбӕх кӕнгӕйӕ ныр куы илӕлӕй кодтаид Руслан, уӕд рынчын алидздзӕнис. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, йе ргом афтӕ тынг не здахы зарджытӕм. Зӕлинӕ дӕр, хъыгагӕн, се ппӕт нӕ базыдта, фӕлӕ уӕддӕрӕн иу балл снысан кодтон. Руслан, бахатыр кӕн, дӕ къухтӕ иу гаражы сдардтай ӕмӕ ацы хатт ницы. Раст у. Афтӕмӕй размӕ уал рацыди Зӕлинӕ. Зӕлинӕмӕ фондз баллы, цыппар. Иу гыццыл фӕсте зайы Руслан. Мыййаг афтӕ ма рауайӕт, ӕмӕ нӕм мыййаг исчи фӕстейы куы аззайа, уӕд нӕм цыдӕр зӕрдӕ бадардта, зӕгъгӕ. Ацы хъазтӕн йӕ нысан дӕр у, Зӕлинӕ, Руслан, ацы хъазтӕн йӕ нысан у, цӕмӕй мӕнӕ сымах бахъӕлдзӕг уат, мах дӕр бахъӕлдзӕг кӕнат, стӕй нӕм чи кӕсы абон, уыдон дӕр уӕ феной, ӕмӕ уыдон дӕр цавӕрдӕр хъӕлдзӕг зӕрдӕйы. Стӕй иронау дзурой, дзурой, ӕмӕ иннӕты дӕр разӕнгард кӕной. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг, уӕлдайдӕр ахӕм мыггӕгтимӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ. Хорз. Ӕртӕккӕ мах нӕ куыст дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм. Ныр уал бакӕсӕм рекламӕмӕ. Дыууӕ-ӕртӕ минут фӕстӕ та нӕ ардӕм хъӕуы нӕ абоны уазджытӕм цы равдисӕм ӕмӕ цы радзурӕм, уый нӕм ис. Куыд загътон, афтӕ дыууӕ-ӕртӕ минутӕй фылдӕр нӕ бахъӕуы уыцы рекламӕйӕн ӕмӕ дарддӕр нӕ хъазты хабӕрттӕ кӕнӕм. Стӕй уын зӕрдӕ бавӕрдтон, цы равдисӕм ӕмӕ уын цы зонындзинӕдтӕ раргом кӕнӕм, ахӕм хабӕрттӕ нӕм нырма баззад. Ӕмӕ ӕрхӕццӕ стӕм цыппӕрӕм хӕслӕвӕрдмӕ. Нӕ абон архайджытӕ иу хатт ма уын зӕгъын Руслан Якубов ӕмӕ Залина Шамхалова. Мыййаг рӕдыйын афтӕ кӕй хонын, ӕви ирон здӕхт? Куыд дын ӕнцондӕр у, афтӕ кӕ. Якубты Руслан ӕмӕ Шамхалты Куыд дын ӕнцондӕр у, Юрик, афтӕ кӕ. Хорз баныхас кодтам. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, нымӕцонтӕ та цы сты? Числа. О, зонсӕй Руслан, ис ахӕм ӕмбарынад ирон ӕвзаджы, уӕвгӕ кӕцыфӕнды ӕвзаджы дӕр. Ӕмӕ мах цы куыстам, мах-иу иуӕй хатт афтӕ хӕрз хуымӕтӕг нымӕцтӕ равдыстам, ӕмӕ-иу загътам, зӕгъут ма цы, зӕгъгӕ, ныр иронау. Ӕмӕ уый тынг ӕнцон уыди. Фӕлӕ нӕ бафӕндыд, цӕмӕй гыццыл нӕ хӕсыл фӕзындӕр кӕнӕм ӕй, о, иу чысыл. Зын махыл. Махмӕ. Сымах фыццӕгтӕ не стут, бауырнӕт уӕ. Ӕмӕ цы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъдзынӕн. Уӕртӕ ӕртӕккӕ та нӕ фӕйнӕгыл равдисдзыстӕм цавӕрдӕр хъуыдытӕ уырыссаг ӕвзагыл фыст ӕмӕ уыдон зӕгъын хъӕудзӕни иронау. Ӕрмӕст Зӕлинӕ, Руслан, дзырдӕй-дзырдмӕ тӕлмац ма кӕнут. Бакастыстут, хъуыдиат цы у, уый, йӕ хъуыды йын бамбӕрстат ӕмӕ иронау загътат уӕхи ныхӕстӕй. Ӕрмӕст нымӕцонты сӕрты гӕппытӕ гӕнӕн нӕй. Нымӕцонтӕ хъуамӕ фехъусӕм сымахӕй. Хорз. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Русланӕй. Русланӕй. А, уӕдӕ, мӕнӕ дӕ дӕнцӕг уӕдӕ, дӕ хорзӕхӕй, ӕз тох ма кӕ. Се ппӕтӕй стылдӕр сырддон ис США-йы. США. Цы хуыйны иронау? США? Ӕртӕккӕ мын ӕй АИШ, зӕгъгӕ, куы зӕгъа, нӕ? Америкӕйы Иугонд Штаттӕ. Америкӕйы Иугонд Штаттӕ, зӕгъгӕ, мӕхӕдӕг дын ӕй зӕгъын. О. Фӕзуат у фӕндзай ӕртӕ гектары, ма дзы цӕры 17 мины сырды. Цӕрӕгойтӕ, нӕ? О. Мӕ алы аз дӕр... Фӕлӕуу, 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 17 мины фӕстӕ ма дзы ис. Кӕс-ма, куыд нӕ сайы. Цал хуызы сты уыцы цӕрӕгойтӕ? Зӕгъгӕ сын кодтон, зӕгъын, нымӕцонты сӕрты гӕпгӕнӕн нӕй. Омӕ кӕд нӕ федтай, зӕгъгӕ. акодта. Сырдтӕ Сӕ мыггӕгтӕ сты уыйбӕрц. Сӕ мыггӕгтӕ, нӕ? Сӕ Афтӕ нӕ? Фараст сӕдӕйы ӕхсай мыггаджы цӕры. Мӕ уырдӕм ӕрбацӕуы алы аз дӕр иу мин 500 адӕймаджы ӕрбацӕуы. 100 000. 500 000. О. Хорз. Ага. Зӕлинӕ, цӕттӕ дӕ? Цӕттӕ дӕн, мӕ дыз-дыз цӕуы. Уӕдӕ дын мӕнӕ дӕ дӕнцӕг равдыстам. Ага. Хозарма хай цы хуыйны, азышын цы хуыйны. Не способна вырастить. Теуайы сындз сырӕзы фӕндзай, фӕндзай сантиметрӕй иу сӕдӕ сантиметрмӕ. Зӕгъын, адонӕн сӕ хӕслӕвӕрдтӕ кӕрӕдзийӕн баивын хъуыди. Уӕдӕ, уӕдӕ. Фӕлӕ йӕ бындзӕфхад Кӕнӕ йӕ уидаг. Йӕ уидаг. Сырӕзы иу цыппар метрӕй фылдӕр, 20 метры бӕрц ма. Чысыл зайӕгойтӕй теуайы сындз йӕ дӕргъ у, йӕ бындзӕфхӕдты, йӕ уидӕгты Иууылдӕр ӕй радзырдта Руслан. Ӕппӕт стырдӕр. Дунейы. Дунейы. Чысыл зайӕгойты хсӕн теуайы сындз йӕ уидӕгтӕ уымӕн сты ӕппӕты дарддӕртӕ дунейы. Ага, Руслан, тынг дӕ былы цъӕрттӕ хордтай Зӕлинӕйы хъуыдыйӕдтӕ тӕлмац кӕнынмӕ, фӕлӕ мӕнӕ дӕхионӕн та цымӕ цы бакӕндзынӕ? Уӕртӕ ма кӕс, замманай цӕрӕгой. Медицинӕмӕ хӕстӕгдӕр. О, фӕхӕстӕгдӕр дын ӕй кодтам. Дзурын? Хӕлынбыттырӕн йӕ бон... Руслан, фӕлӕуу-ма, мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ адӕммӕ ды афтӕ зыныс, цыма дыл базыртӕ базади, нӕ дӕнцӕг кӕй федтай, дӕ дӕнцӕг кӕй федтай, уымӕй? Ну, тӕхгӕ не скӕндзынӕн. Ам дӕн. Хорз, ӕгайтдӕр ма. Хӕлынбыттырӕн йӕ бон у фехъусын. Хъӕр Кӕнӕ... Ссӕдзӕй 100 000. 100 000? Дыууын. Сӕдӕ? Дыууын мины. Мины герцты. Ерсы ку схӕццӕ кӕнӕм адӕймаги хӕццӕ кӕнӕм. Сау бахизы цады. Ма цы схӕццӕ кӕнӕм абарӕм Абарӕм. Куы сӕ абарӕм адӕймагимӕ, уӕд адӕймагӕн йӕ бон у фехъусын ӕрмӕстдӕр 20 герцӕй 20 000 герцтӕн. Куыдзӕн та йӕ бон у фехъусын 22 герцӕн. Кӕс-ма. 60 000 герцтӕн. Кӕс-ма, зӕронд нымадмӕ рахызти. Зӕронд нымадмӕ рахызти. Цӕмӕй, цӕмӕй рацъыллинг ласта уыцы дзырдӕй. 40 зӕгъгӕ нӕ бафӕндыди зӕгъын, фӕлӕ дам дыууиссӕдз. Хорз, Русланӕн йӕ базыртӕ мах ӕртӕккӕ ркъуырдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ ӕрцыди Зӕлинӕйы дӕнцӕджы рад. Мӕнӕ, дӕ хорзӕхӕй. Куда? Кислород. Мӕхӕдӕг дын ӕй зӕгъын, уый зын дзырд у, алчи нӕ зоны, туаггуыр. А, иронау? Туаггуыр, зӕгъгӕ. Ӕз ӕртӕ кӕронӕй райдайын, Зӕлинӕ. Хъуыдиады кӕронӕй. Зӕххы хъӕбӕр цъары ис 47% туаггуыр. Цӕмӕ гӕсгӕ? Йӕ уӕзмӕ гӕсгӕ. Йӕ уӕзмӕ гӕсгӕ. Дон денджыз доны ӕмӕ ӕдзӕхх доны та ис. Ӕз ӕй прессонӕй дӕр федтон иу хатт. Хӕдзар куыд уыди? Нуазын дон дӕр ис. Нуазын дон дӕр у. Йӕ уӕзмӕ гӕсгӕ у 85 ӕнӕхъӕны ӕмӕ 82 проценты. Кошмар. Атмосфера так Атмосфера афтӕ. Атмосфера атмосфера и та ис дыууӕ Дыууын. Дыууын. Ӕнӕхъӕн. Ӕнӕхъӕны ӕмӕ 95 Сӕдӕйӕм хай. Сӕдӕйӕм хай проценты. Дарддӕр. Кстати, куыд у иронау? О, хӕдӕгай, О, хӕдӕгай, фӕлӕ ӕртӕ ӕнӕхъӕнмӕ фондз. Ацы ран, Зӕлинӕ, хӕрзӕнцонӕй йӕ ис зӕгъӕн, ӕртӕмӕрдӕг. Ӕртӕмӕрдӕг миллиарды азы, ӕртӕмӕрдӕг миллиард азы размӕ Атмосферӕйы. Атмосферӕйы. Туаггуыр. Ӕппындӕр нӕ уыди. Ӕппындӕр нӕ уыди. Раст? Аха. Дохтырмӕ та дохтыры хабар рхауди. Ӕмбисӕндтӕ кӕм ссардта. Табуафси, мӕнӕ Руслан дӕ дӕнцӕг. Мӕнӕ йын. Русланӕн ӕнцондӕртӕ сты. Уый та дӕ уӕддӕй афтӕ фӕзӕгъдзӕни. Адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ состоянии спокойным так куы зӕгъон. Адӕймаг сабыр куы вӕййы. Адӕймаг сабыр куы вӕййы. куы вӕййы. Дӕндӕгты дохтырмӕ цӕуын куы нӕ фӕхъӕуы. Годи зӕрдӕ фӕкусы. Ага. Авдӕй. О, авдӕй. Авдӕй, астӕй. Астай. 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 О, астай. Хатт. Цас рӕстӕгмӕ? Иу минутмӕ. Иу минут. О. Мӕ уыцы рӕстӕгмӕ дзы рацӕуы сасудтӕм ӕхсӕз литры туг. Тугдадзинтӕм. О. Тугдадзинтӕм. Рацӕуы ӕхсӕз литры туг. Ага, дарддӕр. Йе гӕдыйы зӕрдӕтӕ кусы гыццыл тагъддӕр. 140, 105 хатты. Фондз? Фӕндзӕм хатт. Фӕндзай хатт, о. Китӕнтӕ йӕ зӕрдӕ ӕрмӕстдӕр ӕрхойы фараст хатты. Фараст хатты ныккуыпп кӕны. Зӕгъын ма дын уый, Руслан, ӕмӕ китӕн дӕр ис ирон ӕвзаджы йӕхи дзырд. Китӕй дӕр ӕй фӕнысан кодтой дзырдуӕтты, фӕлӕ ма Санибайнӕрдӕм кит ис. Кӕйдӕр афтӕ хонынц. Фӕлӕ ма мӕнӕ ахӕм доны цӕрӕг кит ма фӕхонынц гая дӕр. Гая дӕр? О, цыппар дамгъӕйӕ. Хорз. Залинӕ мӕ мӕнӕ раст нӕлгоймагмӕ бар чи дары, ахӕм дӕнцӕг ӕрхауди. Фӕлӕ тӕлмац кӕнын йеддӕмӕ ницы хъӕуы, табуафси равдисут ма нын ӕй, мӕнӕ йӕ. Ӕппӕт зынаргъдӕр мотоцикл зӕххы цъары ис Нейман, Нейман Маркус. Ис, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ... Афтӕ хуыйны. Йӕ ну, мотоциклы ном у, ӕвӕццӕгӕн, Нейман Маркус. Сарӕзтой ӕппӕт Кӕнӕ рауагътой? Рауагътой 45 экземпляры. Йӕ уӕз та у 195 килойы. Йӕ Тӕхгӕ та кӕны. Кӕсыс? Йӕ Тагъдад Йӕ тагъдад та у ӕртӕ Кӕнӕ цӕмӕй бынтон ирон уа, тагъдад мӕнмӕ гӕсгӕ цыма мӕнӕ цыдӕр нахуыр хъуыдыгонд. Иу сахатмӕ цал километр ацӕуы? Йӕ бон цӕуын у. Иу сахатмӕ цӕуы 300 километры. Сахатмӕ уыйбӕрц ацӕуы. Ӕртӕккӕ та у йӕ аргъ уыцы мотоциклӕн 11 милуарды Цыты? 11 милуан доллары. О, иттӕг раст. Хорз ын фӕдӕ, Зӕлинӕ. Ӕрхӕццӕ ис нӕ ацы ерыс дӕр кӕронмӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды та байхъусын нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ. Фӕлӕ раст зӕгъгӕ дын тӕригъӕд кӕнын. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ӕрдӕбон кӕрӕдзийы хӕслӕвӕрдтӕ ахӕм хорз цъыкк кодтой, куыд фӕзӕгъынц, ӕмӕ гъер кӕцытӕм фӕуыдзынӕ, уый нӕ зонын. Хорз у, цӕгӕйдӕр хорз вӕййы, адӕймаг йӕхирдӕм куы нӕ фӕхӕцы, фӕлӕ йӕхи хӕслӕвӕрд у, искӕй хӕслӕвӕрд у, уӕддӕр кӕрӕдзи ныхас куы фӕкӕнынц, стӕй йын хорз фӕкӕса ӕмӕ та цы бакӕндзӕн ацы хӕслӕвӕрдӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ ахӕм цыдӕр микроклимат куы сӕвзӕры, мӕнӕ ахӕм гыццыл къорды, уӕд уый вӕййы тынг хорз кӕрӕдзийӕн дӕр ӕххуыс кодтой, афтӕмӕй мӕмӕ гӕсгӕ ратӕлмац кодтой, хӕс сӕххӕст кодтой, хӕслӕвӕрд сӕххӕст кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл къуылымпытимӕ ма уымӕн ӕнӕгӕнгӕ дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ профессионалон тӕлмацгӕнджытӕ не сты, уымӕ гӕсгӕ сӕ дыууӕйӕн дӕр ратон фӕйнӕ баллы ӕмӕ ӕрдӕджы. Афтӕмӕй уал Зӕлинӕ размӕ рацыдис ис ӕмӕ дыппӕтӕй ӕхсӕз баллы ӕмӕ ӕрдӕг, Русланмӕ фондз баллы ӕмӕ ӕрдӕг. Руслан нырма гыццыл фӕстейӕ зади. Гыццыл фӕстейӕ зайы. Хорз. Мӕнӕ уыцы зарджыты тыххӕй зарынмӕ кӕй не вдӕлы, уый тыххӕй. Афтӕ, мӕнӕ Эройы уыцы ныхас куы сдзырдтон, мӕ фӕстӕ афтӕ зӕгъы, ницы дам кӕны, фӕлӕ дзы цыдӕрид банкъардтон. Мӕнӕ цыма дарддӕр афтӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕуу мӕнӕ мӕм ӕрбацӕуа. Хорз хъазӕн ныхӕстӕ акодтам, уый хорз у. Ӕмӕ нӕ кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрдмӕ ӕрхӕццӕ стӕм. Бавдӕлдыстӕм фыццаг хаттӕй, ӕрхъуыды кодтам ацы хӕслӕвӕрд, ӕмӕ мӕнӕ дзырдбыд куыд вӕййы. Рӕстдзинад дӕр ӕмыхуыр кӕнынц, исты журналты дӕр ӕй фенӕн вӕййы. Ёсы фӕндагыл ацыдыстӕм мах дӕр. Ӕртӕккӕ мах равдисдзыстӕм чырӕгтӕй амад рӕнхъытӕ. Мӕнӕ уырыссагау клеткӕтӕ, зӕгъгӕ, кӕй фӕхонынц, уый. Ӕмӕ дзы уыдзӕни иу дамгъӕ амынд. Ересы дамгъӕ хынцгӕйӕ хъуамӕ ӕрхъуыды кӕнат цавӕрдӕр дзырдтӕ, цӕмӕй уыцы чырӕгтӕ баххӕст кӕнат ӕмӕ цӕмӕй Руслан гыццыл сулӕфа, уый тыххӕй Зӕлинӕ, кӕд мыййаг ацы хатт дӕуӕй райдайын хъӕуы. Бафӕлварӕм? Бафӕлварӕм, уӕдӕ цы Емӕ хорз. Равдисут ма нын уӕдӕ Зӕлинӕйы дӕнцӕг. Мӕнӕ дӕ хорзӕхӕй ёрдӕм цавӕр дзырдтӕ ӕрхъуыды кӕнис, иу цалдӕр дӕр ис. Цӕгат. Ага, райдыдта та. Цӕгат, о. Цӕгат. Иумӕ уыцы нымайон ӕви куыд кӕнон? Сабыр, Руслан, фӕлӕуу. Зӕлинӕ, ӕз дын зӕгъӕм амондзынӕн, мӕнӕ хъӕддзауы чи фӕхъӕуы, ахӕм дзаума. Фӕрӕт. Фӕрӕт, о. Зӕгъӕм, мӕнӕ хохаг лӕг йӕ уӕлӕ кӕй ӕрбаппары. Нымӕт. Нымӕт, о. Зӕгъӕм, фӕйнӕрдӕм чи фӕцыди, уый та циу? Фӕйнӕрдӕм чи фӕцыди? Мӕнӕ, зӕгъӕм... Ставд. Нӕ, ставд. О, фӕлӕ мӕнӕ, зӕгъӕм, пуртийӕн цы кусынц? Дымст. Дымст, о, раст. Зӕгъӕм, хур нал кӕсы. Уӕд боныхъӕд цавӕр у? Изӕр. Мигътӕ бамбӕрзтой арв. Мӕнӕ Дудиаты Валодя афтӕ загъта, рӕстӕггай уыдзӕн асӕст. Асӕст, кӕс-ма. Хъуыдиадмӕ гӕсгӕ куыд ӕрхъуыды кӕныс? Хъуыды кӕнын. Дарддӕр хӕдзар кӕронмӕ конд куы фӕвӕййынц, Амад. На, тызы. Стӕй фондз дамгъӕйы. Фондз дамгъӕйы. Хӕдзар кӕронмӕ конд куы фӕвӕййы, цавӕр хӕдзар у уый? Арӕзт. Арӕзт, о. Ӕмӕ мӕнӕ афтӕ галиу къухмӕ куы ркӕсынц, уӕд та? Сахат. Сахат, раст. Адӕймаг цыдӕр мидхъуырдухӕны куы бахауы, уӕд уый та? Мӕт. Нет. Фондз дамгъӕйы. Мӕты синоним. Тыхст. Тыхст, о. Зӕгъӕм, къахы хай. Фӕрӕт? Къахы хай. Ног дзабыртӕ куы скӕнай, уӕд. О, уӕд кӕцы къах, уӕд къахӕн йӕ кӕцы хай тынгдӕр, о, хъыгдард баййафы? Зӕвӕт. Зӕвӕт, иттӕг раст. Зӕгъӕм, цӕугӕдонӕн дыууӕ дихы кӕны ӕмӕ дзы иу рыхгӕдтой. Хинайынмӕ. Хинайынмӕ, о. Уыцы ӕхгӕд цы у? Цад. Цы йын бакусынц? Цӕугӕдонӕн. Хорз дарддӕр цӕуӕм. Зӕгъӕм, ног чындз райсомӕй уисой рауади, кӕрт асыгъдӕг кодта ӕмӕ уӕд кӕрт цавӕр у? Марст. Марст, о. Ӕмӕ зӕгъӕм, уыцы ног чындз Йӕ къухтӕ мын афтӕ йӕ фӕрстыл куы дара, уӕд та цавӕр чындз у? Налат. Хорз ын фестӕм. Хорз ын фестӕм. Дарддӕр цӕуӕм Русланы дӕнцӕгмӕ. Руслан, дӕуӕн дӕр самонгӕ кӕндзынӕн. Мӕнӕ йӕ. Базыр. Базыр. Ис. Дарддӕр. Дзуар. Цӕуы. Ӕнӕмӕнг. Зӕгъӕм, мӕнӕ Дӕхӕдӕг кӕуыл ӕууӕндыс, гыццылӕй кӕимӕ хъомыл кодтай, ахӕм лӕппу кӕнӕ чызг дӕуӕн цы хӕлар, хорз. Зӕгъӕм, цыдӕр гыццыл хӕрзиуӕг дын ракодтон. Цы дын ракодтон? Кӕс-ма. Лӕвар. Лӕвар. Лӕвар, базар дӕр дзы ис. Базар дӕр дзы ис. Цас цал хатты ис азарӕнтӕ, уый зоныс. Зӕгъӕм, мӕнӕ мӕнӕуы иу мӕхи хъахъхъӕнын, цӕмӕй йӕ ма зӕгъон. Мӕнӕуы иу халӕн йӕ цъуппыл уый цы вӕййы? Ӕфсир. О, кӕс-ма. Ӕфсӕр дӕр дзы ис. Ӕфсӕр дӕр дзы ис. Ӕфсӕр дӕр дзы ис. Фӕлӕ иугӕр ӕфсиртӕм ӕфсӕртӕм бавнӕлдтам, уӕд ма дзы иу ӕнгузы мыггаг дӕр бафтауӕн и. Ӕхсӕр? Ӕхсӕр, о. Зӕгъӕм, цыдӕр хъусынгӕнинаг фехъуыстай, уый цы у, цы фехъуыстай? Ног. Ног цыдӕр. Хабар? Хабар, о. Зӕгъӕм, мӕнӕ зарӕг чи ныффыста, уый зарӕгӕн цы бавӕййы? Зарӕгӕн чи цы бавӕййы? Чи йӕ ныффыста, уый чи у? Автор. О, Автор, ма автор уссаг ныхас. Иронау дӕр афтӕ у, ницы йын бакӕндзынӕ. Зӕгъӕм, о, ӕрхъуыды кодтон, дӕндӕгтӕ арӕх цӕмӕй хӕлынц, уый цы у? Сӕкӕр. Сӕкӕр. Цӕмӕй нӕ хӕлынц, уый та цы? Сӕкӕр. Чи у, чи ом, чи дзуры? О, сасир дӕр дзы ис. Сасир дӕр дзы и, уӕдӕ. Хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ, фаг фестӕм кӕрӕдзийӕн, куыд фӕзӕгъынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сымах кӕрӕдзи хӕслӕвӕрдтӕ цыма хуыздӕр зонут, афтӕ мӕм фӕкасти, фӕлӕ уыцы ныхӕстӕн Судьямӕ байхъус. О, уыцы ныхӕстӕ ӕз райсоммӕ куы фӕкӕнон, уӕддӕр ницы уыйас ӕндавынц. Ортӕ тӕрхонгӕнӕг сӕ куы зӕгъа, уымӕй хуыздӕр ӕмӕ мидисджындӕр уыдзысты. Нӕ бирӕ нӕ фӕдзурдзӕн, фӕлӕ ма афтӕ кастис, ӕмӕ Ерманы ацы хъазты уыл фӕуыдзӕнис, ӕмӕ нӕм уыдзӕнис иу уӕлахиздзау. Иу уӕлахиздзау уыдзӕни, зӕгъгӕ, загътон. Фӕлӕ мӕнӕ ацы дзырдбыд аразын куы райдыдтой, уӕд уӕхи зӕрдӕ уе вдисӕн сайгӕ нӕ кӕнын, афтӕмӕй мӕнӕ дӕхӕдӕг цы комментаритӕ кодтай, уымӕ гӕсгӕ Зӕлинӕ се ппӕт дӕр базыдта уайтагъддӕр. Ӕнӕ дӕу комментаритӕй дӕр йӕхӕдӕг цалдӕр дзырды кӕй загъта, уымӕ гӕсгӕ нын ацы этапы та размӕ рацыдис Руслан. Сӕ дыууӕйӕн дӕр та рауадысты ӕмхуызон. Сӕ балтӕ фӕйнӕ авдӕмӕрдыджы. Фӕйнӕ авдӕмӕрдыджы. Ага. Уый цы амоны, уый зонут? Руслан, Зӕлинӕ. Уый та уый амоны, ӕмӕ ма сӕмбӕлдзыстӕм сымахимӕ. Кӕд уый уын нӕма зӕгъын, нырма уал ӕвзаргӕ кӕнӕм хъазджыты, цавӕрты, афтӕ ма хӕрӕгсастӕй чи ахицӕн кодта йӕ хъазт, уыдоны. Фӕлӕ куы ссарӕм уыцы архайджыты, уӕд сымах кӕрӕдзи ныхмӕ нӕ, фӕлӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ ӕрлӕудзыстут. Ӕмӕ ноджы ӕнцондӕр уыдзӕнис кӕрӕдзийӕн ныхас кӕнын. Ноджы ӕнцондӕр уыдзӕни ӕмӕ ма ноджы хуыздӕр уӕ хӕслӕвӕрдтимӕ дӕр тох кӕндзыстут. Ӕмӕ уӕ ныхмӕ та лӕудзысты афтӕ ма уӕртӕ хъазты хӕрӕгсастӕй чи ахицӕн кодта, йе уыдон. Уыйадыл нӕ абоны фембӕлд кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Кӕд уӕм исты фау нӕм ис ӕрхӕссинаг, уӕд нын ӕй йе рзӕгъут, фӕлтау фыцӕй-нӕ-фӕлтау нардыгӕй хъаст ахӕссӕм. Ӕрмӕстдӕр стыр бузныг зӕгъын сымахӕн. Бузныг сымахӕн. Кӕй нӕм фӕдзырдтат, уыл бузныг. Кӕй нӕм фӕдзырдтат, мӕнӕ Ирыстоны ТВ-йы ахӕм программӕтӕ кӕй уадзут, Бузныг. Иронау мӕнӕ нӕ каналӕй кӕй дзурут, уый тыххӕй уын зӕгъын стыр бузныг. Дарддӕр кӕнут уыцы куыст. Бузныг. Уый мӕ бон зӕгъын. Бузныг, бузныг. Руслан, ӕрдӕбон дӕр зӕгъин, ды дӕр дарддӕр дӕ куыст кӕ, зӕгъгӕ, фӕлӕ цыма адӕмы фхӕргӕ кӕнын афтӕ мӕм кӕсы, уӕ дӕндӕгтӕ хӕлӕнт, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕндӕр хуызы дын ӕй зӕгъдзынӕн, дохтыртӕн ахӕм арфӕ вӕййы. Мызд дам дын фидӕнт, фӕлӕ дам ӕдзух ӕгуыстӕй бад, зӕгъгӕ. Афтӕ мӕ нӕ фӕнды. Хорз, Зӕлинӕ, исты бафтаудзынӕ? Ницы бафтаудзынӕн, бузныг уын. Ирыстоны адӕм иронау фылдӕр дзурӕнт. Той мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Ӕмӕ сымах куыст дӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр цӕуӕд. Бузныг, стыр бузныг. Бузныг уын сымахӕн дӕр, ӕгайтдӕр ма ирон мыггӕгтӕ нӕ хӕссут, фӕлӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон адӕмыл ӕмӕ Ирыстоныл афтӕ нувыд кӕй стут. Ирыстон райгуырдыстӕм куыд дигӕнӕн. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕз Душанбейы. Кӕцӕй кӕдӕм? Ирыстоны нӕ цӕрыс? Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ фыдуӕзӕгыл ныр Ирыстон нымайы уӕдӕ цы. Уӕдӕ. Стӕй Руслан мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр адӕм дӕр ирон лӕппу хонынц. Анжела, дӕуӕн дӕр бузныг, ӕгайтдӕр ма абон ацы хӕстӕ дӕхимӕ айстай та ногӕй. Ӕмӕ, ӕмӕ та кӕй сӕмбӕлдзыстӕм, уый мӕ уырны. Ӕнӕмӕнг. Афтӕмӕй уал кӕрон кӕнӕм нӕ абоны программӕйӕн ӕмӕ уын зӕгъӕм хӕрзизӕр. Тынг нӕ фӕндыд, цӕмӕй уӕ бахъӕлдзӕг кӕнӕм ацы нӕнцой рӕстӕджы. Кӕд нын бантыст, уӕд махӕн дӕр ӕхсызгон у. Иннӕ хатт дӕр та ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, нӕ абоны уазджытау ирон дзырдыл ӕнувыд чи у, ахӕм адӕммӕ. Ӕмӕ та уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, сымахӕн дӕр ахӕм фадат кӕй дӕттӕм, уый. Разындис та уӕм нӕ телефон, гъемӕ ма йӕ сырхзынг фестын кӕнут. Ӕрмӕстдӕр уӕ бафӕндыд ӕмӕ уӕ уайтагъд ӕрбахондзыстӕм. Бауырнӕт уӕ, ӕнӕхъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахастӕй уӕ нӕ ауадздзыстӕм. Цӕй, нал уӕ фӕстиат кӕнӕм. Уӕ изӕр уӕхи фӕндиаг уӕд. Уадзӕм уӕ нӕ телеканалон дарддӕр цы цымыдисаг ӕрмӕджытӕ равдисдзӕн, уыдонимӕ. Рӕстмӕ ут кӕддӕриддӕр, стӕй дзурут иронау.